Os sucessem no fundo das que os mais os socialistas do PASOK venceram as eleições. O seu líder, George Papandreou, foi nomeado primeiro-ministro da Grécia. Logo de seguida ele fez soar o alarme. O seu rival de direita, o antigo patrão do país, Kostas Karamanlis, tinha disfarçado os números. O déficit da Grécia era 2 vezes superior ao anunciado e a dívida pública do país tinha atingido o número abissal de 340 mil milhões de euros. É um salve-se quem puder. Petros Margaris é um escritor de romances policiais, cenógrafo e perspicaz observador da sociedade grega. O seu alvo é a classe política. Vous avez l'habitude de parler essentiellement du crime économique, en disant il y a crime économique sur la Grèce. Est-ce que vous pouvez m'expliquer ça? Πρέπει να σας πω ότι όλο το κράτος το ελληνικό από το 1981 και μετά επέζησε με σχέσεις πελατειακές και με σχέσεις διαπλοκής. Δεν θέλω να πω με αυτό ότι όλοι οι Έλληνες ήταν μέρος της πελατείας ή ότι όλοι οι Έλληνες ήταν διαπλεκόμενοι, αλλά και αυτοί που δεν ήμασταν ουσιαστικά το ανεχτήκαμε γιατί ένα διάστημα μας πήγαινε καλά. Ξέρετε, είναι όπως όταν παίρνεις ναρκωτικά. Στην αρχή πας πολύ καλά, μετά έρχεται η καταστροφή. Λοιπόν, έτσι περίπου έζησαν και οι Έλληνες πολίτες σε μια κατάσταση νάρκωσης όπου έβλεπαν ωραία όνειρα. Μετά όμως ήρθε η αφύπνιση και η αφύπνιση ήταν καταστροφική. Hoje a Grécia tem de pagar, não apenas a dívida, mas também o desleixo e as vigarices. Os Evzones, os guardas presidenciais, podem continuar a mostrar-se belos diante das portas do palácio, mas o país está em farrapos. Com a cotação a baixar, déficit a aumentar, o diagnóstico é tão mau que a Europa e a finança internacional hesitam em tratar o doente. Está agonizante e as 2 transfusões receitadas pelo Fundo Monetário Internacional e pela União Europeia não conseguiram retirá-lo do coma. Mas como é preciso salvar a Grécia, para todos se salvarem, toca a pagar. Mas a Grécia tem de andar a passo. Em 3 anos de recessão, a população está à beira da asfixia. A rua não quer morrer sem lutar. Não há dia sem greve, sem manifestação. É um combate feroz. Mas nem todos se revoltam. Há quem se limite a sofrer. Como em Valti, 60 km a norte de Atenas. 1 milhar de habitantes, uma vida sossegada e sem desemprego. Uma situação feliz. Foi no antigamente, antes da crise. E esse tempo parece agora longínquo. Maria e Yanis faziam parte dessas famílias destinadas a uma vida sem sobressaltos. Após passarem vários anos em Atenas, decidiram regressar à aldeia natal de Maria quando ela engravidou. Os pais ofereceram-lhes um terreno e, graças aos seus 2 empregos, puderam facilmente contrair um empréstimo para construírem a casa dos seus sonhos. Η αλήθεια είναι ότι όταν πήραμε το δάνειο για να έρθουμε να χτίσουμε το σπίτι εδώ, ήταν όλα αγγελικά πλασμένα κατά κάποιον τρόπο. Δηλαδή, ήμασταν πάρα πολύ ευτυχισμένοι, είχαμε αρκετά χρήματα, δεν φοβόμασταν τίποτα. Maria, jornalista de profissão, casou em 2007 com o Yanis, que era empregado bancário. A casa estava em construção quando o jornal onde Maria trabalhava fechou as portas. Em 2010, ela encontrou um emprego numa agência de publicidade. 6 meses mais tarde, a agência fechou sem lhe ter pagado um único salário. Na Grécia também é a classe média a primeira a sofrer. Hoje, o casal depende em exclusivo do ordenado de Yanis. Καθαρά 1.300 ευρώ. Από 2.200 πριν από 2 χρόνια. Και από 3.000 και πριν από 3 χρόνια. Έχει διάρκεια 35 ετών και η δόση το μήνα για το δάνειο αυτό είναι 730 ευρώ. Τα έξοδα τώρα, όπως είναι οι τιμές της βενζίνης, είναι μαζί με κάποια έξοδα
με κάποιες φθορές του αυτοκινήτου. Αναγκαζόμαστε να ζούμε με λίγα χρήματα που έχουμε στην άκρη, τα οποία θα μας τελειώσουν μέχρι τα Χριστούγεννα. As perspectivas não são boas. O banco onde Yanis trabalha prevê mais um corte de salários, 10% no ano que vem. Δηλαδή, πέρσι και πρόπερσι δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι δεν θα μπορέσουμε να πάμε διακοπές, ότι θα είναι πολύ δύσκολο να πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ. Δεν κατεβαίνουμε ομαλά, κατεβαίνουμε πολύ γρήγορα. Κάνουμε ελεύθερη πτώση. Ως ποια ηλικία, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Μάλλον η Μίκα. Μάλλον η Μίκα θα ξεπληρώσει το σπίτι. Θα ξεπληρώσει το δάνειο. Αν συνεχιστεί έτσι η κατάσταση, μπορεί να το ξεπληρώσουν και τα παιδιά της Μίκας. Είναι και αυτό μια πιθανότητα που την έχουμε στο μυαλό μας. Εμείς πάντως δεν νομίζω. Είσαι ψυχολογικά καταθλιμμένη. Πάρα πολύ. Καταρχήν, θέλω να κάνω άλλο ένα παιδί και δεν μπορώ. Δεν θα το έκανα δηλαδή με τίποτα. Και επίσης, κάθομαι στο σπίτι και δεν ξέρω τι να κάνω για να βοηθήσω την οικογένειά μου. Maria e Yanis passam por um aperto, mas toda a aldeia de Vati sofre. É bem visível. As empresas locais faliram e muitos habitantes ficaram desempregados. De repente, e no espaço de um ano, quase todo o comércio fechou as portas. Maria e a sua mãe passeiam-se, tristes, pela aldeia fantasma. Σκέψου ότι εδώ ήταν το κέντρο. Δηλαδή υπήρχε πάντα κόσμος. Καφενείο, μίνι μάρκετ, μανάβικο δίπλα, ταβέρνα απέναντι. Και τώρα βλέπεις ότι όλα πολλούνται, όλα νοικιάζονται. Resta ainda uma mercearia na aldeia, mas os seus proprietários, um casal jovem, não têm grandes esperanças. As prateleiras estão despidas, os preços aumentaram e o Estado, para encher os seus cofres, passou o IVA de 13% para 23%. Será possível viver sem o mínimo? Οι τιμές έχουν ανέβει γιατί έχουν ανέβει και τα έξοδα των μαγαζιών και τα παιδιά είναι σε δύσκολη θέση, δεν ξέρουν και αυτά τι τιμές να βάλουν στα προϊόντα. Εντάξει, προσπαθούμε όλοι να το στηρίξουμε, αλλά και στα παιδιά εδώ είναι προβληματισμένα. Πείτε παιδιά. Πες Ροξάνη. Το νίκη ανεβαίνει, όλα ανεβαίνουν, το ρεύμα, το νερό, τα πάντα. Προσπαθούμε και εμείς να επιβιώσουμε. Υπάρχει και αυτό, αλλά προσπαθούμε να το κόψουμε γιατί κάποιοι δεν ξανάρχονται να μας τα δώσουν και έτσι μπαίνουμε μέσα. Δηλαδή τους χάνουμε και από πελάτες και μας παίρνουν και τα λεφτά μας. Γι' αυτό έχετε βάλει και το ταμπελάκι. Βερεσέ τέλος. Ποιο? Αυτό δεν νομίζω. Δεν υπάρχει. Όχι μόνο το χωριό, γενικά. Είχες σκεφτεί να πήγαινε στο εξωτερικό. Ναι. Γιατί έχει πάει ο ξαδερφός του. 60 που φεύγανε για... Ξαναγυρίζουμε πάλι στο 60 που φεύγανε για Γερμανία, για Βέλγιο, για Αυστραλία. Αυτό. Δηλαδή θα ξαναρχίσουμε ξανά τη μετανάστευση. Na Grécia, o desemprego dos jovens ultrapassou já os 40% e vai piorar. 70% desses jovens gostavam de sair do país. Num ano, 68 mil pequenas e médias empresas foram riscadas do mapa. Eis Stelios Stravidis, rei das piscinas e um cantor do liberalismo. Um patrão dinâmico, paternalista, conversador e muito agradável. Debateu-se durante 30 anos para colocar a sua firma na liderança do setor. Hoje a sua empresa mete água e os despedimentos sucedem-se. Il y a des bureaux qui sont à moitié occupés. Vous voyez, ici. Non, mais laissez le carton, il n'y a pas de problème. Hein. Hop là, voilà. Les cartons, c'est un signe, comme quoi ça déménage, ça réaménage des fois. Mais Et ici, on avait 3 places de travail et le bureau est complètement vide. et si vos employés oublient qu'ils travaillent pour une entreprise de piscine, c'est impossible. Hein. Il y en a partout. On avait 115 personnes et nous sommes maintenant seulement 35 parce qu'on construisait
En 2008, on a construit ici en Grèce, nous, 1190 piscines dans un an. Cette année, on ne va pas construire plus que 180-200 piscines. Alors, beaucoup moins de gens, beaucoup moins de gens dans les bureaux et beaucoup moins des équipes de construction, hein, parce qu'on a beaucoup moins de travail, c'est clair. Também neste setor, antigamente é que era bom. Na Grécia, a construção está em crise. A produção caiu 80%. Stelios considera os seus empregados como protegidos, quase como filhos, mas ainda assim tem de os despedir. Ah, ici, ça, c'est plus de piscine. Hein? Ici, non, c'est les spa showroom. Oui. On a des très bons spas. Andreas Marinis, c'est un électricien qui est avec nous. Πόσα χρόνια, Andrea? 8,5 χρόνια. 8 ans et demi, qu'on a dû licencier la semaine passée. Et il est là? Il est là pour dire au revoir aux amis, etc. Mais vous savez, en France, un licenciement, ça ne se passe pas aussi cool. Hein? Il est comme... il est membre de notre famille. On n'a pas assez du travail, il comprend. Vous avez l'air de prendre ça, vous revenez voir le patron, l'entreprise, c'est assez cool. Hein? Comment ça se fait? Πώς γίνεται αυτό? Δεν έχω κανένα θέμα απολύτως με τον πρώην εργοδότη μου. Έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις. Πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε να έχουμε ακόμα τις σχέσεις αυτές, παρότι ότι είμαι απολυμμένος. Και πιστεύω με τη νέα χρονιά που θα πάνε και καλύτερα τα πράγματα, να είμαι πάλι μαζί στην οικογένεια. Est-ce que vous touchez une allocation pour le chômage? Ναι, θα μπω στο Ταμείο Ενεργείας, μέχρι να δω κι εγώ ακριβώς ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις οι οποίες θα κάνω για να έχω κάποιο μικρό εισόδημα. Mais c'est quoi les autres possibilités? Βασικά θέλω να περάσει αυτός ο χρόνος και να δω τι ακριβώς θα επικρατήσει στην Ελλάδα με τον καινούριο χρόνο και από εδώ και πέρα υπάρχει πιθανότητα να φύγω για Αυστραλία. Γεια σας, Αντρέα. Καλώς ήρθατε, φίλοι. Πραγματικό όμως. Να σου πω, και μην μου φύγεις στην Αυστραλία, εδώ θα κάτσουμε να το παλέψουμε. Έγινε. Θα τα πούμε. Bye bye. Stelios acompanha-nos numa visita. E neste bairro, as betoneiras e as gruas estão totalmente paradas. On n'a pas besoin de casser la vitre, là. Non, non. Os estaleiros parecem petrificados. As piscinas são apenas fossas inacabadas. Mas Stelios, o otimista, continua a acreditar. Por enquanto. Vous êtes un peu optimiste quand même? Je suis optimiste, oui. Ouais. Je suis optimiste. C'est la méthode Coué, je suis optimiste. Non, pas du tout, pas du tout. Il faut prendre les bonnes décisions et avoir la bonne culture. Pourquoi on ne peut pas avoir la bonne culture? Pourquoi les sociétés scandinaviques marchent? Pourquoi on ne peut pas marcher nous? C'est quoi la solution pour vous? Il faut voir la réalité. Il faut dire la réalité comment elle est. Il faut... Mais quand vous dites qu'il faut dire la réalité comment elle est, vous pensez qu'aujourd'hui les gens mentent? La vérité, bien sûr. Ils mentent sur quoi? Le système politique ne nous dit pas la vérité. Il ne nous dit pas la réalité. Il monte. Il y a des gens parmi les Grecs qui pensent que l'âge d'or peut continuer. Et vous avez vos habitudes? Ah oui, oui. Nos habitudes. On va sur les îles, je vous invite à Céphalonie. On va passer un bon moment, boire l'ouzo. Et on dit aux Européens, vous, c'est votre problème. C'est pas ça, c'est notre problème. Para os gregos é tudo culpa dos políticos. Aqui temos um deles, e não é qualquer um. O vice-primeiro-ministro grego, número 2 do país e braço direito de Papandreou. Moi, j'ai dit 4 mots par lesquels je suis devenu fameux dans le débat politique en Grèce, et même odieux, je veux dire, pour une grande partie de la population. Et ces 4 mots, bon, je vais essayer de traduire, c'était nous avons gaspillé tous ensemble. C'est la chose qui est inacceptable parce que très peu de groupes sociaux reconnaissent leur participation dans ce qui est notre problème actuel, c'est-à-dire la faillite des finances publiques. Le problème de la Grèce se limite à ça. Nous ne sommes pas un pays pauvre, nous sommes un pays où l'État, pendant des années, a gaspillé l'argent public en dépensant plus que ce qu'il encaissait.
Alors pourquoi c'est ce système? Le problème, pardon de vous interrompre, le problème c'est que quand cette vérité vient des dirigeants politiques, alors elle est déjà moins Il est clair que les dirigeants politiques sont responsables plus que tout autre, d'abord parce qu'ils sont plus hauts, parce qu'ils sont plus intelligents, par définition. Normalement, n'est-ce pas? Et en plus parce qu'ils ont bénéficié du système. Este mea-culpa acaba por não referir que, neste caso, os grandes prejudicados são os mais fracos, vítimas do atoleiro orquestrado pelos poderosos. O exemplo mais espetacular da derrapagem grega são os Jogos Olímpicos de Atenas, realizados em 2004. Se bem se recordam, tiveram uma inauguração com grande pompa e sob a égide do presidente do comitê organizador, Gianna Angelopoulos, esposa de um dos maiores armadores da Grécia. Atenas transformou-se num estaleiro digno dos trabalhos de Hércules, com dezenas de instalações ultramodernas, criadas de raiz, e um atraso monstruoso na conclusão dos estádios. 7 anos depois, voltamos às instalações olímpicas. A miragem dos Jogos já desapareceu e quase todos os locais estão abandonados. Os amadores de modelismo aproveitam e os cidadãos levam os seus cães para ali fazerem as suas necessidades. Com a crise, reabrem-se os dossiês. Os Jogos Olímpicos deveriam custar 2.000 milhões de euros, mas o custo final, de acordo com o governo, terá sido 9.000 milhões. Contudo, peritos independentes afirmam que a fatura real eleva-se a 18.000 milhões. Um acidente industrial raramente igualado. No OAK, local principal dos Jogos, a Fula Farmadakis mostra-nos os elefantes brancos, como diz o povo revoltado. Esta jovem quadro faz parte de uma comissão de cidadãos encarregada de esmiuçar as contas deste esbanjamento financeiro. C'est hallucinant. Είναι, αλλά είναι και λυπηρό. Quel gâchis. Είναι μεγάλη σπατάλη και δυστυχώς είναι λυπηρό γιατί θα μπορούσε να είναι και κερδοφόρο. Τους ενδιέφερε μόνο προφανώς το εύκολο κέρδος, να βγάλουν χρήματα οι κατασκευαστικές εταιρείες. Δεν τους ενδιέφερε το μετά, πώς θα εκμεταλλευτεί η Ελλάδα όλα αυτά τα έργα. Alors, vous, avec quelques amis, enfin avec un groupe de gens, vous essayez de savoir ce qu'est devenu l'argent qui, normalement, devait financer l'ensemble des Jeux Olympiques, mais dont une partie, semble-t-il, a disparu. Ναι, εμάς ο βασικός μας στόχος είναι να μάθουμε πόσο στοίχησαν τελικά οι Ολυμπιακοί Αγώνες, ποιοι ενεπλάκησαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες, ποιες ήταν οι εταιρείες οι οποίες ανέλαβαν την κατασκευή όλων αυτών των Ολυμπιακών έργων και να δούμε κατά πόσο το κόστος αυτό ήταν απαραίτητο. Et alors, c'est quoi votre conclusion? Σίγουρα κάτι δεν πήγε καλά. Για παράδειγμα, το στάδιο αυτό, Ολυμπιακό στάδιο ΟΑΚΑ, ο αρχικός προϋπολογισμός ήταν 3,1 εκατομμύρια ευρώ. Το τελικό κόστος όμως έφτασε να είναι 399 εκατομμύρια ευρώ. Κάποιοι δεν υπολόγισαν σωστά το κόστος των Ολυμπιακών Αγώνων ή κάποιοι έφαγαν πάρα πολλά λεφτά. Et vous êtes arrivé à trouver des gens qui ont profité, qui ont mis de l'argent dans la poche? Moi, la vérité, quoi. Ναι. Ειλικρινά. Ναι, σίγουρα ναι. Vous avez identifié des gens? Ναι. Qui? Δεν ξέρω αν μπορώ να τα πω μπροστά σε κάμερα, γιατί εμπλέκονται πολλά γνωστά ονόματα. Si jamais personne dit qui triche, il ne peut pas y avoir de sanctions, il ne peut pas y avoir de jugement, donc ça va continuer. Or, votre groupe, il essaie d'assainir les choses. Που είναι υπεύθυνη είναι η Ολυμπιακή Επιτροπή για αρχή και αυτοί που διόρισαν την Ολυμπιακή Επιτροπή. C'était qui le président du comité olympique grec? On a un nom? Η κυρία Γιάννα Αγγελοπούλου. Ήταν πρόεδρος της Ολυμπιακής Επιτροπής, οπότε από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Et vous, par votre action, vous espérez qu'il va rendre compte de ces malversations ou pas? Αυτό θα εξαρτηθεί από το πόσο θα επιμείνει ο λαός και το τι εμπόδια θα προβάλλουν μπροστά μας.
A manutenção e o ajardinamento dos locais olímpicos custam aos gregos 50 milhões de euros por ano. Nenhum responsável foi incomodado ou responsabilizado e a antiga presidente do comitê organizador continua a pavonear-se. Contudo, foi de facto a partir dos Jogos Olímpicos que as finanças públicas gregas derraparam verdadeiramente. Aqueles que dizem não transformam regularmente a Praça Sintagma, diante do Parlamento, num fórum da resistência. Estão fartos deste sistema de clientelas e corrupção, bem como das medidas de austeridades impostas pela Europa e pelo FMI. Agrupam-se sob o estandarte dos indignados. Aqui não existe líder, nem porta-voz oficial. Está desorganizado. O movimento pretende ser de cidadania, aberto a todos, jovens e menos jovens, de extrema esquerda, patriotas, dissidentes do Papa e amadores de mimos gratuitos. A sua palavra de ordem é mudar o sistema político. A sua besta negra, o liberalismo mundial. Vous vous indignez contre quoi? Είμαστε αγανακτισμένοι και όχι μόνο αγανακτισμένοι. Έχουμε στην Ελλάδα, δεν ξέρω αν μπορεί να μεταφραστεί αυτό γαλλικά, μια έκφραση που λέμε μπουχτισμένοι. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε φτάσει στο όριό μας, δεν πάει άλλο. Είμαστε λοιπόν ενάντια σε όλο αυτό το μοντέλο της ζωής που προσπαθούν να μας περάσουν σαν δεδομένο, ενώ δεν είναι καθόλου. Vive la Révolution française. Vive Robespierre. Os mais radicais recusam colocar a Grécia sob a tutela da Troika, FMI, União Europeia, Banco Central Europeu. Reclamam a anulação pura e simples da dívida. Este homem pertence ao movimento Den Plirono, que em português se traduz por Eu Não Pago. Acaba de fazer 350 km para distribuir o seu jornal. Πιστεύουμε ότι το χρέος που μας έχουν φορτώσει δεν είναι πραγματικό χρέος. Το χρέος αυτό είναι ένα πλασματικό χρέος που έχουν φτιάξει οι τοπογλύφοι με τους Έλληνες, με τους πολιτικούς εδώ στην Ελλάδα, οι οποίοι έχουν ληστέψει τον ελληνικό λαό και δεν αφορά τον ελληνικό λαό αυτό το χρέος το οποίο ζητάνε να πληρώσουν. Abaixo o capitalismo e também os bancos é um refrão conhecido. Mas este discurso ganha adeptos. E a hostilidade demonstrada contra a Europa acaba por surpreender. Leónidas Vatikiokis é um economista, próximo dos indignados. Escreveu um livro, Debitocracia, e realizou um documentário com o mesmo título. Palavras e imagens para afirmar que é preciso apagar a dívida e sair da União Europeia. D'accord. Donc l'Union européenne a favorisé, de votre point de vue, la dette grecque. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ευθύνη για το επίπεδο το οποίο έφτασε σήμερα το ελληνικό δημόσιο χρέος και μάλιστα ένα από τα επιχειρήματά μας είναι πως άπαξ και το χρέος ξεπέρασε το 60% το όριο που έθετε το Μάστριχτ δηλαδή, αυτό το χρέος δεν έπρεπε να γίνει ανεκτό από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το χρέος δηλαδή που υπερβαίνει το 60% πρέπει αυτόματα να θεωρηθεί απεχθές και μη νομιμοποιημένο χρέος. Η μοναδική λύση η οποία μπορεί να επιλύσει το οικονομικό πρόβλημα, το πρόβλημα της Ελλάδας, είναι η πάυση πληρωμών και η διαγραφή τουλάχιστον του μεγαλύτερου μέρους του χρέους, αν όχι όλου του χρέους. Οποιαδήποτε άλλη λύση, όπως το να συνεχίσουν να δίνουν νέα δάνεια στην Ελλάδα όταν ξέρουν πως δεν μπορεί να τα αποπληρώσει πια αυτά τα δάνεια, ισοδυναμεί με καταστροφή, φέρνει πιο κοντά τη χρεοκοπία. Est-ce que vous avez envie, vous économistes, avec vos amis, d'empêcher cette faillite, ou au contraire vous la souhaitez? Εμείς φυσικά απορρίπτουμε την καταστροφή γιατί ξέρουμε ότι αυτός ο οποίος θα υποστεί τις συνέπειες θα είναι ο ελληνικός λαός, η μεγάλη κοινωνική πλειοψηφία. Γιατί πρέπει να το πληρώσει πάρα πολύ περισσότερο, και με αυτό κλείνω, όταν συνοδεύεται από ένα τόσο τεράστιο κοινωνικό κόστος. Η Ελλάδα για να πληρώσει τους πιστωτές της, γιατί τα περισσότερα λεφτά στην Ελλάδα
από τον κρατικό προϋπολογισμό πάνε για τόκους, δεν πάνε ούτε για μισθούς ούτε για συντάξεις. Για να συνεχίσει λοιπόν να εξυπηρετεί τους πιστωτές της, φέτος θα κλείσει 1056 σχολεία, θα κλείσουν 54 νοσοκομεία. Και φέτος είναι η πρώτη χρονιά που τα παιδιά των δημοτικών σχολείων δεν θα πάρουν βιβλία. Επιστρέφει δηλαδή η Ελλάδα στη δεκαετία του 50 για να εξυπηρετήσει ένα δημόσιο χρέος το οποίο δεν εξυπηρετείται. Γι' αυτό το λόγο εμείς λέμε ότι δεν πρέπει να πληρωθεί. A cura será pior do que a doença? Na sopa dos pobres, em Atenas, há cada vez mais gregos que se misturam com os imigrantes clandestinos. A comunidade internacional, que acaba de aprovar um segundo empréstimo para salvar o país da falência, reclama em troca a adoção de medidas brutais. Baixa dos salários, e alguns gregos perderam 50% do seu poder de compra, a supressão de 150 mil postos de trabalho na função pública, a supressão de numerosos subsídios e aumento generalizado de taxas e impostos. Como num país em guerra, os civis atiram-se aos ansiolíticos e aos antidepressivos. Os mais fracos quebram. O 1018, o número nacional de emergência, foi tomado de assalto. Desde o início da crise, o número de suicídios cresceu 50%. Na Associação Climaca, onde chegam estes apelos, 5 pessoas revezam-se 24 horas por dia para atenderem as chamadas. Entre eles está um psiquiatra que também já faz consultas por videoconferência. Depois de ter perdido o seu emprego, este pequeno empresário de Cíclades divorciou-se e já tentou suicidar-se. Hoje vive na dependência de psicotrópicos. Η λειτουργικότητά σου έχει φτάσει στο επίπεδο που ήσουν πριν 1, 2, 3, 4 μήνες. Βέβαια, αυτό ήθελα να πω ότι τουλάχιστον τις τελευταίες 10 μέρες κοιμάμαι πάρα πολύ καλά. Δεν ξυπνάω στον ύπνο μου όπως ξυπνούσα πριν κάθε μισή-μία ώρα. Κάτι που ήθελα να πω είναι ότι δεν έχω πια αρνητικές σκέψεις. Όλες τις σκέψεις που είναι θετικές, ότι όλα θα πάνε προς το καλύτερο. Graças à devastação no seio das famílias gregas, divórcios, violência doméstica, adolescentes à deriva. Ακριβώς. Το ένα σημείο ήταν η οικονομική κρίση. Μπορείς να το καταλάβω βέβαια, αλλά αυτή επηρέασε όλη μου τη ζωή. Μέχρι τώρα δηλαδή τα πράγματα είχαν κίνηση σε μια γραμμή που πίστευα ότι δεν θα αλλάξει. Λοιπόν, νομίζουμε ότι επιβαρύνεται πολύ ο πληθυσμός. Ψυχολογική υποστήριξη που κάνουμε, βλέπουμε καινούργιες καταστάσεις σε πολλά επίπεδα. Δηλαδή, οι άνθρωποι που έρχονται και μας επισκέφτονται δεν θα ερχόταν πριν κάποια χρόνια. Δεν έχουμε τη δυνατότητα και το μεγαλύτερο απ' όλα να ονειρευόμαστε. Os gregos pagam muito cara a fatura da austeridade. Será preciso recusar o pagamento da dívida e sair da União Europeia como reclamam os indignados? A resposta do vice-primeiro-ministro é áspera. Manifestement payons pour... Alors, et c'est là où c'est intéressant. Est-ce que je peux m'exprimer librement? Mais bien sûr. Aussi librement que le général de Gaulle. Oui, allez-y. Ça, ce sont des communistes, ce sont des fascistes et ce sont des cons. Comment est-ce que cette dette a été créée parce qu'ils nous ont prêté de l'argent? Ils nous ont prêté de l'argent parce qu'on avait la dette. N'est-ce pas? Alors, si on repart un peu de la population, eux, directement, ils ont déjà pris, ils commencent déjà à prendre ce coup, ce coup sur la tête. Il faut dire pour les spectateurs français que nous ne savons pas fait parce que nous sommes des sadiques, n'est-ce pas? Oui. On avait une cessation de paiement devant nous et on a eu, grâce à la solidarité communautaire, un prêt. Mais ils ont imposé certaines conditions. Je suis d'accord, mais les deux classes politiques sont quand même critiquées. Il y a le parti du gouvernement qui applique cette politique qui est bien connue, qui est très désagréable, qui est très difficile à faire passer, mais nous sommes décidés de la mener jusqu'au bout. E aplicará as ordens vindas de Bruxelas, entre as quais figura uma série de privatizações. O célebre Pireu, Porto de Atenas. Foi sempre o orgulho dos gregos e é hoje símbolo da venda do país em saldos. A Troika impõe um programa de privatizações de 50 mil milhões de euros. A maior parte das empresas públicas está na lista. O porto comercial do Pireu está nas mãos dos privados há 2 anos. Pior do que isso,
foi entregue a estrangeiros. Dans quelle partie du port du Pirée on se trouve là exactement? Το κομμάτι στο λιμάνι του Πειραιά, γιατί από εδώ είναι η κύρια πύλη των κοντέινερ προς τον ελληνικό χώρο και επιπλέον επειδή ο Πειραιάς είναι από τα σημαντικά... Ici il y a la partie bleue et la partie jaune-orange. C'est quoi la différence entre les deux? Pourquoi ces deux couleurs? Το container terminal του Πειραιά έχει το ένα του τμήμα, δηλαδή αυτή τη στιγμή λέγεται Προβλήτας 1, έχει παραχωρηθεί για 35 χρόνια στην κινέζικη εταιρεία Cosco. A Cosco é o número 5 mundial nos transportes. Para os chineses, a crise grega é uma oportunidade e o Pireu deverá tornar-se o seu porto de entrada na Europa. Excepcionalmente recebem-nos no seu terminal. O diretor comercial adjunto gaba a sua eficácia. The average time for picking up a container is less than 7 minutes. When before they used to stay here for 1 hour, 1 hour and a half, waiting on the queue. 16 câmaras monitorizam os caminhões e as suas cargas. Os cais, as gruas e todas as infraestruturas do porto estão a ser modernizados. Investment is number one. You see, we do not sit and wait the cargo. You see the constructions of the pier over there. By end of October, everything in the quay wall will be ready. 2 years before the concession. A Cosco pagou 4,5 mil milhões de euros pela gestão de 2/3 do porto comercial. É o maior investimento chinês na Europa, inaugurado pelos primeiros ministros grego e chinês. O mais sorridente na foto é o patrão da Cosco para a Europa, o capitão Fu Shengqiu. Ele conta duplicar a capacidade operacional do Pireu no espaço de 1 ano. This is the gate in and out. When the gate is congestion, I immediately to call our manager. A implementação desta eficácia chinesa não foi fácil. Quando a Cosco chegou ao local, os trabalhadores portuários do Pireu entraram em greve e bloquearam o porto durante semanas. The main difficulties we faced here it was to change a bit the mentality of the existing cooperators with the terminal. It was a bit Ottoman style. You give, you take. I mean, paperwork, other procedures, not very clear procedures. At the beginning, some people gave the logo Cosco back to home. They are only worried Chinese invest here, maybe take a lot of Chinese people from China working in terminal. They are worried, they are lost the job. We gave the most chance for the local employee. Mas os 500 assalariados gregos tiveram de se conformar com os novos hábitos. Muita subcontratação e trabalho precário, nada de sindicatos nem convenções coletivas. We have a very big HR department and they take care of all the requests. We are with them, for their families. So far we don't see the reason, they don't see the reason for having a trade union. So you didn't hire the people who were working? No, the people that were working here, they continue to work in the other terminal, the state-owned terminal. Do outro lado do porto, os gregos ainda estão no comando. O terminal é gerido por uma empresa estatal. Neste local, o sindicato dos estivadores ainda reina. Georgios Papavassiliou, o seu secretário-geral, tem dificuldade em digerir a cozinha chinesa. Chinese go home. C'est vous qui avez écrit ça? Εσείς το γράψατε αυτό? Οι εργαζόμενοι στο Νόρτ. Ναι, βεβαίως. Ναι. Θέλουμε... αυτό δείχνει την άποψη όλων των εργαζομένων στο λιμάνι του Πειραιά ότι το λιμάνι μπορεί να μείνει κάτω από ιδιοκτησία του κράτους. Est-ce que vous pouvez me dire combien gagne un docker ici, combien gagne un docker là-bas, pour le même temps de travail? Εδώ πέρα ο μέσος μηνιαίος μισθός έναν εργαζόμενο με 20 χρόνια προϋπηρεσία, παντρεμένος με 2 παιδιά, αυτά τα οποία τα χρήματα παίρνει είναι περίπου τα
τα 1.500 ευρώ. Εκεί διαφοροποιούνται οι μισθοί ανάλογα με το που είσαι. Δηλαδή η Costco έχει άλλους υπαλλήλους και έχει και κάποιους υπεργολάβους που λέμε εδώ πέρα, δηλαδή έχουν 3 ταχυτήτων εργαζόμενους υπάρχουν εκεί πέρα, όπου εκεί πέρα έχουν άλλους μισθούς. C'est-à-dire que vous avez peur qu'ils appliquent pour vous les mêmes conditions de travail. Ακριβώς αυτό είναι και ξέρετε αυτά δεν θα είναι μόνο σε ένα, δεν είναι κλειστό μαγαζί η Costco εκεί πέρα, αυτό θα είναι και πιο δίπλα και αλλού και αλλού και αλλού και θα πάει παντού. Os gregos temem as privatizações. O país não está à venda e o setor público emprega 1 milhão de pessoas, um assalariado em cada 5. Os funcionários públicos têm medo de ser dizimados. Petros Markaris sublinha a hipertrofia do setor público. Η Ελλάδα ουσιαστικά έστησε ένα σύστημα, αυτό που λέμε δεν ξέρω πώς ελληνικά, κρατικοδίαιτο. Όλοι περιμένανε από το κράτος. Εδώ είναι το πρόβλημα για μένα. Πώς είναι δυνατόν οι Έλληνες να είναι τόσο στενά συνδεδεμένοι με ένα κράτος το οποίο από την ημέρα που ουσιαστικά ξεκίνησε, το μόνο που σκέφτηκε είναι πώς θα προστατέψει τον εαυτό του. Ça reste un mystère pour vous? Υπάρχει για τον Έλληνα και τους Έλληνες, εγώ πιστεύω μισόδοξοι το καταλάβουν κάποια στιγμή. Δεν μπορώ να προβλέψω πότε θα καταλάβουν ότι το πρώτο που πρέπει να κάνουν είναι να κόψουν τον ομφάλιο λόρο με το κράτος. Ποιος Ευρωπαίος επιχειρηματίας θα έλεγε σε έναν μάνατζερ ο οποίος βούλιαξε την επιχείρησή του, σου αναθέτω τώρα να την εξηγιάνεις. Κανένας. A classe política está queimada e o Estado não tem nada de providencial. Pouco a pouco, os gregos começam a tomar o seu destino nas mãos. Enquanto isso, a família continua a ser a única boia de salvação, aquela que pode evitar o afogamento. Voltamos a Vati, a aldeia onde vive Maria e Yanis. Neste domingo vão à missa com a família. Afinal de contas, se Deus puder dar uma ajuda. Est-ce qu'on peut dire que finalement, la seule chose qui n'a pas changé dans votre vie et en Grèce, depuis tous ces mois, c'est l'Église? Πιστεύουμε ότι θα βοηθήσει η Παναγία, ο Κύριος, να πάνε όλα καλά, σε θέμα υγείας, σε θέμα οικογένειας, σε θέμα... Εκεί έχουμε την πίστη μας. Για εμάς τους νέους όχι τόσο πολύ, αλλά οι μεγάλοι άνθρωποι μας παρακινούν συνέχεια να έρχομαι στην εκκλησία για να μας βοηθήσει η Παναγία να ξεφύγουμε από όλη αυτή την κρίση και τα προβλήματα. A Igreja Ortodoxa, faustosa e omnipresente, está firmemente ancorada na cultura grega. A sua hierarquia começa a ser apontada a dedo devido à escassa solidariedade demonstrada nestes tempos de crise. É o maior proprietário do país e possui algumas empresas prósperas. Os papas deslocam-se em viaturas luxuosas e a Igreja não paga impostos. Para além da hóstia consagrada, que distribui gratuitamente, é bastante avarenta. Mas hoje em dia, a missa não é suficiente. A solidariedade familiar é mais segura do que uma bênção e os pais são o último amparo. Os pais de Maria são proprietários da única estalagem que ainda funciona na aldeia, mas também eles começam a definhar. É domingo e quase não há ninguém no estabelecimento. Ça n'a pas l'air d'aller fort, hein, ça va pas? Δεν πάει σπουδαία. Καθόλου σπουδαία. Καθόλου. Vous regardez depuis un moment la terrasse qui est vide, vide complètement. Πριν 2 χρόνια, αυτή η πλατεία είχε 300 καρέκλες και γεμίζανε. Και τώρα ούτε 50 με 60. Δηλαδή είμαστε 5 άνθρωποι εδώ γάμου, 5 άτομα τα οποία δουλεύουν εδώ γάμου. Η γυναίκα, το προσωπικό το ομαδιόξιο
Vous perdez de l'argent en ce moment ici. Το μαγαζί αυτή τη στιγμή δεν βγάζει τα έξοδά του. Το μαγαζί κάθε μήνα θέλει 2.000 να βάζουμε απ' έξω λεφτά. Bon. Alors on va manger ici, nous. Voilà, ça fera déjà quelques clients. Na cozinha já não há roda viva, mas todos se mexem para darem uma aparência de normalidade. Mesmo a irmã mais nova, estudante, mete mãos à obra. Pode parecer insignificante, mas para eles é essencial. Est-ce que vous lui donnez de l'argent quand elle travaille avec vous? Όταν δουλεύει το μαγαζί, όταν έχουμε πελάτες στο μαγαζί και δουλεύουμε, προσπαθούμε κάτι να τους δώσουμε. Αλλά σίγουρο από εμάς δεν υπάρχει. Αλλά όμως για να συντηρούμε το δικό μας το σπίτι και να συντηρεί και η Μαρία το δικό της το σπίτι, δεν βγαίνει το μαγαζί. Πρέπει οπωσδήποτε να βρει δουλειά. Και δυστυχώς οι δουλειές δεν υπάρχουν. Maria, est-ce que ça vous aide un peu quand même? Δεν το συζητάμε πάρα πολύ. Καταρχήν δεν χρειάζεται να αγοράσουμε κρέας. Μας τα δίνει όλο ο πατέρας μου. Λαχανικά, φρούτα, όλα αυτά τα αγοράζει ο μπαμπάς μου για μας. La famille a servi de secours en quelque sorte. Ναι, βοηθάμε όσο μπορούμε. Βοηθάμε όσο μπορούμε να συντηρηθούν τα παιδιά. Γιατί έχουμε κι άλλη μια κόρη η οποία σπουδάζει στην Αθήνα, πηγαίνω έρχεται. Οι μαμάδες ειδικά στην Ελλάδα θεωρούν ότι τα παιδιά τους πρέπει να τα βοηθούν για όλη τους τη ζωή. Και της μαμάς μου είναι αυτό το άγχος της, ότι τώρα δεν μπορεί πλέον να μας βοηθήσει όπως μας βοηθούσε παλιά. A estalagem está à beira da falência. Sobreviverá ao inverno? Como parece distante o tempo da abundância. Πώς ήταν η πλατεία, γεμάτη κόσμο, εδώ. Vous aimiez bien ce temps-là? Όταν γεμάει το μαγαζί και λεφτά πολλά να μην παίρνεις, αρκεί να είναι γεμάτο το μαγαζί. Εντάξει. Αρκεί να είναι γεμάτο το μαγαζί. Νοσταλγώ αυτές τις βραδιές, να βλέπω την πλατεία γεμάτη κόσμο, το μαγαζί μας εδώ γεμάτο κόσμο, γιατί ξέρετε... Και θέλουμε τώρα να απολαύσουμε τους κόπους μας και δυστυχώς δεν μπορούμε. Γιατί φοβόμαστε, βλέπουμε γύρω ότι τα μαγαζιά κλείνουνε και φοβόμαστε μήπως συμβεί και σε εμάς αυτό. A esplanada continua desesperadamente vazia. Sou o único cliente no exterior. É horrível. Os gregos sabem o que é aguentar, resistir a todo custo. A sua história prova-o. Mudar mentalidades? Por que não, se isso permitir a sobrevivência? Betty Tsakaresto, socióloga, professora da Universidade de Atenas, acredita nisso. E o autor deste grafite também. Θα έλεγα λοιπόν ότι αυτά τα 2 χρόνια έχω δει τους Έλληνες, τους συμπολίτες, αλλά και τον εαυτό μου να περνάμε από διαφορετικά στάδια. Έχουμε περάσει από την έκπληξη, το σοκ, την αγανάκτηση. Τώρα όμως είμαστε σε ένα στάδιο που σκεφτόμαστε πάρα πολύ τι δημιουργικές δυνάμεις υπάρχουν μέσα σε αυτή την χώρα. Άρα θα έλεγα ότι αυτό που ακούμε συχνά, ότι η κρίση είναι μια ευκαιρία. Est-ce qu'il y a une autocritique sur le comportement même de la population grecque? Σε μεγάλα κομμάτια της κοινωνίας υπάρχει. Και αυτό είναι μια συνειδητοποίηση δύσκολη από τη μία πλευρά, αλλά από την άλλη θα έλεγα μας λύνει κάπως και τα χέρια. Conseguirá o eletrochoque da crise revolucionar as mentalidades deste país, onde se vivia uma boa vida e fechando os olhos ao naufrágio generalizado? Tomemos como exemplo a fraude fiscal. 1/4 da atividade económica do país escapa aos impostos. Ficam por cobrar 40 mil milhões de euros. A resposta tardia mas real da administração fiscal foi disponibilizar aos cidadãos, há já 2 anos, um número de telefone especial para denúncias. E deu certo. Denunciar um caloteiro tornou-se um ato cívico.
Είναι για θέμα φοροδιαφυγής με έκδοση αποδείξεων. Ούτε διατήμα παροχής υπηρεσιών κόβουν, ούτε τιμολόγια σε κανέναν. Ούτε δελτίο φοροδιαφυγής. Μετά κάνουν εμπόριο. Ναι. Μάλιστα. Εξαγωγής, βαμπακόσπορου κτλ. Ακόμα, άσε που έχουν από 2 αμάξια ο καθένας, αλλά ακόμα και στις γκομινές σας αλλάζουν κάθε χρόνο αμάξια. Να είστε καλά, κύριε μου. Καλημέρα, καλημέρα. Todos os dias, o serviço de Petros Semelis recebe uma centena de denúncias. No ano passado, perto de 20 mil casos de fraude foram investigados, mas as conversas são por vezes surrealistas. Τα κινητήρια εκπληρούν απόδειξη. Τα κινητήρια. Από ποιον? Το Δήμο. Κανονικά πρέπει να παίρνει απόδειξη. Δεν μ' ακούτε, από το Δήμο που ανοίγουν δηλαδή τα κινητήρια. Βεβαίως. Ήταν εθνικός πόρας, το φοροδιαφυγή. Ήταν οι περισσότεροι φοροδιαφεύγαν. Εκεί που γινόταν η φοροδιαφυγή ήταν στους ελεύθερους επαγγελματίες. Γιατροί, δικηγόροι, αυτοί που δεν δίνανε αποδείξεις παροχής υπηρεσιών, κανείς. Uma nova lei prevê uma compensação para os denunciantes, 10% do valor em dívida, podendo chegar aos 25% se o prevaricador for um funcionário público. Όταν βλέπει ότι πληρώνει αυτός φόρος και ο άλλος κλέβει το φόρο και τον βάλει στην τσέπη, αρχίζει, ας το πούμε, και αντιλαμβάνεται ότι αυτό δεν είναι ρουφιανιά, αυτό είναι υποχρέωση. Γνωρίζετε κάποιο άλλο στοιχείο, ας πούμε, αφημί? Σωστά, τώρα τι γελάει, γιατί να γελάς τώρα, είναι Ταλιμπάν, να το πω έτσι. Θέλουν να δουλέψουν για να πιαστεί ο φόρος, γιατί πιστεύουν ότι αν πληρώσουν το φόρο και έχουμε φορολογικά έσοδα, δεν θα μας κόψουν τους μισθούς. Este comando antifraude tem poucos soldados e o seu equipamento continua a ser artesanal. As fichas são preenchidas à mão e isso leva tempo, muito tempo. A luta antifraude só rendeu 6 mil milhões de euros, embora o objetivo fixado fosse os 9 mil milhões. No meio da corrupção e da fraude ainda ressaltam alguns bons exemplos. Há altos funcionários corajosos, exemplares, que pretendem limpar o sistema. Na construção, por exemplo, 3/4 das habitações são ilegais e o suborno é rei. Bonjour. Margarida Caravassili é uma heroína da luta antifraude. A número 2 do Ministério do Ambiente é um verdadeiro Elliot Ness de Saias. Os seus agentes descobriram 2 casas construídas ilegalmente numa zona de floresta protegida. On essaye de tout ces mondes-là qui ont fait de construction illégale de payer des amendes. A incorruptível Margarita utiliza todas as ferramentas tecnológicas para desmascarar os vigaristas. Την έκταση αυτή την παρακολουθούμε πλέον δορυφορικά. Κάναμε μια δορυφορική απεικόνιση της περιοχής αμέσως μετά τις πυρκαγιές και περιοδικά κάθε μήνα οι εντοπισμοί των μεταβολών εδάφους σε αυτή τη μορφή. Δηλαδή η εικόνα αμέσως μετά τις φωτιές και η εικόνα τώρα και εντοπισμένη η μεταβολή. En général, combien de temps ça prend entre ça et la démolition? Malheureusement, ça prend du temps. O proprietário de uma das casas fica inquieto com a nossa presença. Resolve aproximar-se e começa a discussão. A má-fé era de esperar. C'était le terrain de son père. Et toute la maison est illégale? Toute la maison illégale. Et il le dit tranquillement? Sans permis de construire. Vous vous êtes jamais posé la question de savoir si c'était normal de construire une maison comme ça, sans aucun permis de construire? Ça vous paraissait naturel? Δεν το γνώριζα, γιατί ζούσα, έφυγα 13 χρονών από την Ελλάδα. Εάν είναι έτσι, θα το κατεδαφίσω. Αλλά αυτό που πρέπει. Όχι αυτό που δεν πρέπει. Βεβαίως, αλλά όχι όμως. Ναι. Margarita está longe de conseguir regularizar estas infrações. Os patrões da política e dos negócios reclamam. As suas tomadas de posição contra os eleitos que possuíam construções ilegais mexeram com gente altamente colocada. Despedida pelo governo precedente, foi posteriormente reintegrada por Papandreou, mas conserva a sua desconfiança e a sua determinação.
on fait vraiment tout ce qu'on peut, jour et nuit. Et sans argent, sans moyens, sans beaucoup de avec, choses avec c'est ça, une motivation et... C'est pas beaucoup, c'est déjà, c'est très peu, je le sais. Mais c'est le début. Mais c'est le début, et ça donne des messages. C'est fini de rigoler, quoi. Oui, c'est fini de rigoler. C'est fini de rigoler. Mesquinhos, replicam a Europa e o FMI, que estão à espera, impacientes. Como pedir enormes sacrifícios à população? Como pagar a dívida e, ao mesmo tempo, relançar a atividade económica? A equação parece insolúvel. Felizmente, neste périplo em que o povo inteiro é posto de castigo, ainda se escutam estas notas cristalinas que dizem que a vida deve continuar. Bravo aos cantores da Ópera de Atenas e boa sorte para todos os gregos. Boa sorte para eles e para todos nós. Termina aqui este Observatório do Mundo. Para rever esta emissão, que será emitida em vários horários ao longo da semana, consulte a nossa programação no site aí indicado no seu ecrã. E foi bom tê-lo desse lado. Fique por aí, fica bem. Boa noite.